Ити истиҥ эҕэрдэ олохтон Сахабыт сирин олохтоохторо суу тигэҥҥэ эһиги күөх экраҥҥытыгар сайыҥҥы эфир студияҕа мин ыытааччы Наталья Колесова. Дьон биһиги бүгүҥҥү биэриибититтэн мэлдьи буоларын курдук бэйэҕитигэр туһалааҕы, наадалааҕы истиэххит, билиэххит, көрүөххүт диэн эрэнэбит. Онон биэрии устата биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Дьэр оттон биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн ыам ыйын 30 күнэ, ол эбэтэр оттон ыам ыйын тиһэх күннэрэ тураллар. Оҕуруотчуттар дьэ оҕуруоттарын хото олордон түмүктээн эрэр буолуохтаахтар. Аны хортуоппуй олордуута мантан инньэ үгэннээн барыахтаах. Оттон бүгүн ыам ыйын 30 күнүгэр Перуга хортуоппуй национальнай күлэ күнэ бэлиэтэнэр эбит. Сеп манна кинини буллаҕына бүтүн норуот баайа диэн убаастаан, сыаналаан ааттыыллар. Уонна уопсайынан перуанецтар хортуопуй аан бастаан Америкаҕа буолбакка, биһиги дойдубутугар аан бастаан үөскээбитэ диэн этэллэр эбит. Оттон биһиги бүгүҥҥү биэрибитигэр ырааһырдыыга, от-мас олордуутугар, тугу чуоттуохха сөбүгэр сүбэлэри истиэхпит уонна куораппытын көҕөрдүүтүн туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Онон биэрибитин кытта биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабын. Оттон инньэ диэн тураммын бүгүҥҥү бастакы ыалдьыппын кытары билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бүгүн биһи студиябытыгар биологическай наука кандидата, профессор Прасковья Алексеевна кэлэн олорор. Үтүө күнүнэн. Ото кэпсээтим де бүгүн ыам ыйын 30 күнүгэр Перуга хортуоппуй күнэ бэлиэтэнэр эбит диэн. Дьэ биһиги сахалар Николун кэннэ били хортуоппуйбутун олордо хатааччыбытчы. Өрүс барбытын кэннэ диэттилэр. Онуохаттан хорохтор хойутаатыбыт да дииллэр, хорохтор эрдэлээ эрдэлэ наһаа эрдэ билигин олордорго дииллэр. Иһитин уопсайынан бу маныаха сыһыаннаах киһи буоларгыт быһыытынан туох диэн этиэххитин сөбүй? Оҕуруот олордорунан атын дьиҥ бэйэм олох наһаа күүстээхтик дьарыктанар киһи буолбатахпын. Учуутал эрэ киһи быһыытынан ото этиэхпин сөп. Биһиги дойдубутугар Россия холобура иккис килиэппиттэн ааттыбыт буолла хортуопуйу. Аны хортуопуй бастаан кэлэрин саҕана ким да хатаан даже билбэт эбит. Бу кини аллара өттүгэр астаах олону хостоон ылан сиэхтээхпит диэн. Петр Первый Голландияттан ыыппыт хортуопуйун олордон бараннар үөһэ бөлүк үөҕэһин сиэн бараннар дьаатыран өлөөрү ыксаабыттар диэн баар. Онтон кэбис олордубаппыт диэбиттэрин иһин Аны дьэ олох күндү ас быһылаах диэннэр дьэ анаан минээн олордубуттар уонна туох да күүстээх харабыл туруорбуттар. Онно норуот психологиятын билбиттэр быһылаах бу күүстээхтик харабылланар буоллаҕына туох эрэ наадалаах үчүгэй ас быһылаах диэннэр ким уорааччы буолбут, ким хайааччы буолбут дьэ ол онтон ылата саҕаланан дьэ тарҕаммыт диэн. Кырдьык хортуоппуй барахсан Биһиэхэ да кэлбит ыраатта диэн буолар буоллаа дии. Холобура, хаһан эрэ туохтаатахпына Георгий Прокопьевич Башарин 1776 сыллаахха диэн быһылаата. Бааһынайдар манна бастаан хортуоппуй аҕалбыттар. 1766 сыллаахха диэн. Уонахсыс үйэҕэ диэ. Ааха, уже. Ол олортон ылата биһиги хортуоппуй диэн баарын билэбит уонна сиибит, туһанабыт уонна хортуоппуй буоллаҕына Хас киһи олордор даҕаны бэйэтэ бары туһунан ньымалаахтар. Хас киһи хайда оҥостон сиирин бары бэйэлэрэ билэллэр. Аны ханнык суорт хайдах үчүгэйин эмиэ билэллэр. Ону буоллаҕына биһиэхэ хортуоппуйга дьахайда улахан специалистар бааллар этэ. Бааллар ытта билигин даҕаны. Галисаев диэн баар этэ. Уонна билигин ити Охлопкова Полина Петровна доктор наук по хортуопуйга хортуопуйу олордорго хортуопуйу хайда иитэргэ ону хаһан эрэ кини лекциятыгар сылдьыбыппар бурдук диэн этэн турар биир сиргэ хэптэ хортуопуйу икки сылтан ордук олордуман диэн Оччону сирин биһи уларыттылар. Сирин уларытыахтаахпыт, эбэтэр эбии аһатыахтаахпыт. Эбэтэр буолла эти билигин даҕаны син үгүс оҕуруотчуттар уже биллилэр. Ол хортуоппуй олордубут сиригэр билигин үөһэ астаахтар олордуохха наада диэн үөһэ астаахтар олорбут сирдэригэр да хортуоппуй олордуохха сөп диэн аны быыһыгар холобура били куруук микроорганизмнар игин баарын баар буолалларын туһугар дьэ ол чиэрбэ буора наада диэн холобура били бобуобайдары үүннэриэххэ наада диэн аны билигин өссө сонун сонурҕааннар билигин окко отунан сабан үүннэрэр буоллулар һэ ол отунан саптахтарына буоллаҕына. Охсуллубут отунан диэби курдук. Аа, то били кур кур отунан урукку били туттуллубут урукку хортуоппуй да туох да бөҕүнэн саҕанан барытынан сабан биһэллэр. Мин баллан Сиэбэтин олордон баран. Э ту бу тугун ото тахсыбытын кэннэ. О бирэме ыһан биһэллэр эбит хортуоппуйу уонна үрдүгэр бирэме отучча сантиметр охсуллубут оту быраан биһэллэр эбит. Ол бырахтахтарына туран хортуоппуйдара аллара бэйэтэ сииги тутар Тоол сир туо уонна курааҥҥа куран хаалбат сииктээххэ бэйэтэ сиигирэ сытар диэбит курдук. Онон дьэ били аһатарга сиэтэргэ туох да сүрдээх үчүгэй эбит диэн эмиэ үлэтэ-хамнаһа кыра диэн. Сорохтор буоллаҕына этэллэр бу хортуоппуйу хортуоппуй сирин ыбыла хаһыахха наада диир ким эрэ били көпсөркөй буоллун үчүгэй буоллун диэн ким эрэ буоллаҕына уух Ото биһи холобура экологтар билэбит бу почва үөһэ 15-10 сантиметр араҥата хаамай элбэх микроорганизм почваны оҥорор туох баар буолар Ол иһин баллана кинини бу тиэрэн ылан быраҕан кэбистэххинэ ол организмҥа оҥорор. Ол иһин баллаана били народнай академик Терентий Мальцев этэн турар була бу сири хоруппакка тиэрэ бырахпакка бурдук гынан туттуохха. Ото же хортуоскаҕа чоҕуна биһиги сирбитин сылга икки сыл буола-буола уларытыахпыт наада диэн учуоттуохпутун наада бит күндү көрөөччүлэр. Оттон билигин ти мас олордуута эгин эмиэ үгэннээн кэллэ ди. Дьон күһүн саас хайаан даҕаны мас олордор буоллулар. Онуоха же тугу учуоттуохха хөбүти мас олордуутугар. Дьон холору тини ландшафтный дизайн наха сайынна дачаларыгар долордоллор ди. Тимин хортопуйга өссө ситэрин эттэхпин буоллаана биир уже хортуоппуйу эмиэ олордуһуохтааххын диэн. Ол иһин буоллаана холобура соседтаргын кытта улартаһа дьон ырыт диэн. Аны туран оту маһы олордуурга билигин дьэ саамай кэмэ кэллэ. Ол кэлэригэр буоллаҕына биһи дьоммут дьэ куруук быыкээйик сири оҥороллор. Инньэ гынан буоллаҕына ити Иван Иванович Мохначевскай этэрин мин наһаа сөбүлүүбүн. Ол иһин били студеннарбыт эмиэ үчүгэй баайытык видео оҥорбуттара. Биһиэннэрэ ол билигин ити ватсабынан иһин дэлби тарҕана сылдьар. Ону буоллаҕына хаамай үчүгэйэ диэн бу эн улахан маһы ылаҕын дии. Биһиэннэрэ буола били тоҥ сиргэ үүнэр буолан барыта бурдук тэлгэнэн үүнэр таһынан бурдук. Ону биһи бурдук силин барытын алдьаталар буолан. Ол иһин буоллаҕына Ол алдьаммыт кээһэммит сири сэрэйдээ үүнэрин туһугар маннык арый киэҥ сирдээх буолан оннук үүнүөтэ буоллаах. Онно болу үчүгэй буор наада. Онно үчүгэй кэм сымнаҕас уонна уу иҥин наада буолар буолла. Аны үөһэ өттүттэн эмиэ аччатан биэриэхтээххин. Тоҕо диэтэххинэ сарбайан биэриэхтээххин. Сарбайан биэриэхтээххин. Бу силиһигэр сөп буолар гына үөһэ куруонатын холобура дэлби кырыйан аччатан бэйэҥ форма оҥорон биэриэхтээххин. Оннук Оннук оҥордоххо оччоҕуна үчүгэйдик үйэлээх буолар уонна үүнэр буолла. Уонна та кырдьык бастакы сылларга, бастакы 200 сылга уу кутар хайаан да наада быһылаах, холобура кырыыһа анныгар олохпотох буоллаххына диэн курдук. Хэп, аны кыры сир дьиэҕэ буоллаҕына аһары чугас олордор эмиэ оччо чугай уох диэн буолар. Тоҕо диэтэххинэ били үөн күлүктүүр, үөн көйүүр үөскүүр, сири сиигирдэр игин диэн. Хэп. Онон кэм бурдук көрөн ыраах соҕус, тэйиччи соҕус бэйэ-бэйэлэриттэн олордуохха наада диэн. Аны холобура биһиэхэ ити били тиит маас, бэс, харыйа холобура быылы олох тулуйбаттар. Ол иһин олох суол кытыытыгар кинилэри олордор табыллыбат. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ то саамай күндү маспыт хатыҥ. Кини түргэнник да үүнэр уонна тугу барытын ханнык баара почваҕа төһөтүн да иһин үүнэр. Хаппырыыһа суох. Хаппырыыһа суох. Онтон үөт барахсан эмиэ олох үчүгэйдик үүнэр. Уонна буолла үөт араас көрүҥ элбэх. Ол иһин буоллаҕына холобура ити Ива сухолюбивая диэн баар, Ива беббагин диэбиттэрэ. Олор холобура кураанах хаос сиргэ үүнүөхтэрин сөп, ото корзиночная гин ити туохтар иҥин холобура сииктээх сиргэ үүнүөхтэрин сөп. Кинилэр адьаха түргэнник үүнэллэр уонна уже билэ хаһан эрэ поэт эппитин курдук якутские эвкалипты диэбит курдук үчүгэй баайы уопсай фону уонна күөҕү биэрэр буоллахтара дэ. Ото хаас, конечно, туохтууллар. Били быыллара таххар, ол гынан баран бэйэлэрэ үүнэллэрэ үчүгэйинэн, короналара үчүгэйинэн кинилэргэ бу форма биэрэр эрдэттэн оҥорон биэрэр киһи биһиэхэ оннукпут итэҕэс. Зеленстрой диэн итэҕэс. Кэлин буоллаҕына ити интернекка да көрөрбүтүнэн Амма саакарута диэн аатырбыт рододендрон диэн буоллаа дии. Дэлби үүммүтүн дьоннор хайгыы көрөллөр. Ити маһы биһи дьиэбитигэр аҕалан олордуохпутун сөп дуу дьиэбит таһыгар. Кини ситэрэ аҕыйах бириэмэҕэ ситэрэ битти. Икки нэдиэлэ курдук, 10 күн курдук сибэккилээн баран сибэккитэ түһэр диэн эбитти. Вот эти рододендрон даурский эбэтэр мелколистный иҥин диэн чэ аата элбэх хасхара диэн сахалыыта. Хасхара диэн. Хасхара диэн ону буоллаҕына Это Кашкара диэн холобура эти туохтар бүрээттэр иҥин диэки Иркутскай уобалас иҥин диэки оннук Кашкара дииллэр хэптэ. Рододендрон көрүҥэ сүрдээх элбэх уонна садовай формалар эмиэ бааллар. Ол иһин билигин ити биһи дьоммут Тыаҕа үүнэри оччоҕуна мен хайыбыный? Тыаҕа үүнэри аҕалбаккын диэн этээри гынабын. Сөп. Төһө кыалларынан тыаҕа үүнэри харыстаан кинини эһиги манна туһунан биир маһы туһунан аҕалан олоттоххутуна кини кууран-хатан сүтэн бүтэн хаалар. Хэп да көрүҥэ да оннук буолар. Хэп да элбэх буолан үүнэн турар буола бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэн бу биир сибэккилээн бүтэ атына өссө сибэккилээн иһэр. Онон кини куруук сибэккилии турар курдук үчүгэй көрүҥнэнэр буоллаа дии. Онон була кини бэйэтин экосистематыгар үүнэ турарын айылҕа барахсан киэнин тыыппакка кинини памятник природы оҥостон илдьэ сылдьаллара буоллар быдан ордук буолуо этэ. Кэлэн көрдүнэр, иһиттинэр, хаартыскаҕа түстүнэр. Ол гынан баран ылан барар диэн бу сыыһа. Ол оннугар садовайдары төһө баҕарар атластар. Ото ханнык улуустарга чуолаан баар эбити бу рододендрон үүнэри? Бу Аммаҕа үүнэрин ти көрдүбүт. Мэҥэ Ото дьигин ол рододендрон мелколистный диэммит биһиэхэ Хаха сиригэр Арктикаттан атын туох баар ханнык барар райоҥа баар. В принципе. Онтон ити Билигин ити саамай элбэхтик тоҕо Аммаҕа, Уус Майаҕа, ол Өлүөхүмэ эҥин тоҕо Ленскэй диэки элбэхтэр балар. Уонна ити Хайалаах Эдэргэ эҥин бааллар. Онно була Хайалаах Эдэргэ өссө Аадамса диэн баар, олох кырасыабай то даартаа үчүгэй кырасыабай сибэкки лаах үүнээйигин. Ол, ол иһин ити рододендроннары биһи харыстыахпытын наада. Айылҕа үүнэрэ. Оттон садоводческайы дьэ баһаалыста үүннэриэххэ. Отуча садоводческай ылан үүннэрэрбэр чахчы кини икки нэдиэлэ сибэккилээн баран бүтэрэ буолуоду. Бүтэр. Оччоҕунан маһа уга хаалар. Уга хаалар, уга буола бэйэтэ күөх, үчүгэй баҕайы вечно зеленый Кэнийэн онно кини үүнэр. Аха, ону көрөн истэн үүнэрдэххэ үүнэр буолла. Хэп, ол иһин буоллаҕына рододендрону тол биһиэннэрэ че сакура дииллэр буолан баран сакураҥ диэн отон мас буолла чөрүөмухайын курдук мас онон буоллаҕына кини атын ол гынан баран били Прасковья кэпсэтиибитин салҕыахпыт онтон биһиэхэ билигин кылгас реклама дииллэр ханна даҕаны халбарыйман ол кэннэ көстүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит сайыҥҥы эфири субутуйаҥҥа көрө олороҕут кылгас рекламаҕа тохтон аастыбыт. Биһигини кытта бииргэ буола олороргут буолуо диэммит эрэнэбит. Оттон биһиги биэрибит бастакы түһүмэҕэр ити мас олордуутугар, ити этэргэ дылы норуокка Амма саакурата диэнинэн аатырбыт мас туһунан кэпсэттибит. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ити профессор Прасковья Алексеевна кэлэн олорор. Онуоха те Амма саакурата диэнинэн норуокка аатырбытын уопсанан тыаҕа үүнэри көһөрүмүөххэ наада диэн, кини кэрэтинэн дуоһуйуохха наада диэн дии. Оттон ити уопсайынан ити ырааһырдыы өттүгэр эһиги бу иннинэ миэхэ кыһын кэлэ сылдьыбыккыта биэриибэр. Онно онно Эрхорния диэн ити интэриэһинэй үүнээйи туһунан кэпсээн барбыккыт дии. Ону холобур бу куорат күөллэрин ырааһырдыыга туттуллар диэн кэпсээбиккит дии. Бу онуоха дьэ ол сибиккибит ити үтү үлэ уопсайынан ханна тиийдэ диэххэ. Алмаас эргиэн сервис көмөтүнэн хаччы биэрбиттэрэ. Ол иһин буоллаҕына мин билигин Москваҕа ол эхорнияны хакаастаатым иһин биир. Ол иһин буоллаҕа билигин куорат дьонноро бу бэс ыйын саҥатын диэки ол кэлиэҕэ диэн эрэнэ күүтэ сылдьабын. Хаччатын ыыппыт киһи быһыытынан. Уонна буоллаҕына ол эхорния барахсан ото ууну наһаа ыраастыыр диэн үчүгэйин иһин ким эрэ адьахха үчүгэйдик онон дьарыктанара буоллар диэн баҕа санаалаахпын сөп. Кыһыннары үүннэрэн, кыһыннары холобура тиигэ тутан үүннэрэн манна бэйэбит эмиэ туохтуохпутун сөп этэ буолла. Оттон о өссө үчүгэйдик ааҕыахха хоттуохха наада. Ону билигин ити проточнай оҥордулар водоканалу, куорат киэнин. Ол онно баҕар өссө бараммыт эмиэ көрүөхпүт. Баҕар онно били биопрут курдук билэ оҥоруохпут диэбин баар этэ дьэ 20 миэтэрэ кэтиттээх устаҕа. Ону Тугунан олордон бистэххэ, холобура биир өттүттэн кирдээх уу киирэр, биир өттүттэн ыраас уу таххар диэн. Оччону ол водоканал кирдээх уута ол туох куорат өрүс диэки барарыгар уже ыраас соҕус тиийиэтэ. Оччоҕуна кэтэһэҕит. Кэтэһэбит. Сэ, ото Прасковья эрэ бэһитигэр үлэбитин салгыыр киһи көстүө диэн. Отон эрэниэххайын, онон онно буолуоҕа даҕаны диэн саныаххайын. Прасковья бүгүн оттон интэриэһинэй кэпсэтин иһин эйиэхэ махтанабын. Оттон дьэ күндү көрөөччүлэрбит куораты көҕөрдүүгэ билигин то үлэлэр үгэннээн баран эрэллэр. Ол курдук дьэ былырыын киин куоракка мөлүйүөнтэн тахса сибэкки олордуллубута. Оттон быйылгы сылга дьэ төһө сибэкки олордуллуоҕай, төһө мас олордуллуоҕай, ону билээри бүгүн биһи Дина Олеговнаны ыҥырдыбыт. Дьокуускайдааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна энергетикатын департаменын начальнигын үтүө күннэ Дина Олеговна. Дьэ быйыл сибэкки олордуутугар туох былаан баарый? Мантан үлэ мантан саҕалаан үлэ үгэннээн барара буолуо дии. Бу куорат территориятыгар араас интэриэһинэй акциялар ыытыллаллар. Холобура вот «Миллион цветов» диэн былырыын акция ыытыллыбыта да, бу Дети Азии оонньуутун бириэмэтигэр өлбөх баай үлэ ааспыта. Былырыын буоллаҕына ити акциянан 1 миллион 907 тыһыынча хэбэкки олордуллубут. Олордубуппут быйыл буоллаҕына былааммыт 1,5 тыһыынча хэбэкки олордуохтаахпыт диэн. Элбэттигит. Элбэттибит, аха. Бу миллион цветов этэ, онтон билигин миллионы цветов диэхпитин миллионы цветов диэхпитин баҕарабыт сеп. Ол иһин була былааммытын хылаайы улаатыннарыахтаахпыт диэн бэйэбитигэр туохтаахпыт. Ото дьон кыттыыта ити тэрилтэлэр ин уопсайынан олордоллор буллаа дии сибэккилэри. Былырыын петуниялар олордубуттара. Быйыл эмиэ петуния сибэкки. Оттон в основном булана дьон петуния олордор. А так буллаган маннык хаябаппыт именно петунияны олордун индия болбатах. Ханнык бар арас хебеккине олордохторун сен. То былырыын оскуолалар, детсадтар, общественный тэрилтэлэр, государственный муниципальный тэрилтэлэр эмиэ активныйдык кыттыбыттара. Быйыл эмиэ оннук кыттыахтаахтар. Онна 12 бес ыйын 12 күнүгэр акция ыытыахтаахпыт. Ол күн бары таххаммыт, эмиэ ол хебеккилербитин олордуохтаахпыт. Онтон былырыын боллаҕына мас олордуутугар 12 тыһыынча 300 мас олордууппут. Быйыл боллаҕына всероссийскай акцияҕа «Больше кислород» диэн акцияҕа бу биһи кыттыһаммыт ыам бес ыйын ыам ыйын 19 сүүрбэһи 26 күнүгэр бу таххаммыт мас олордууппут да быйылгы былааммыт 19 саҥар тыһынча мас олордуохтаахпыт былааммыт өлбөх. Онон боллаҕына бу сааскы посадкаҕа аҥаарын олордуохтаахпыт, онтон аҥаарын күһүн олордуохтаахпыт. Ото хи бу куораты көҕөрдүүгэ уопсайынан олох дьаһах тупсуутугар диэххэ ду үлээбикки тырааттаҕа дии. Онуохатон дьон өйханаата уларыйбытын бэлиэти көрөр бөҕө буоллахыт. Холобур, билин дьон наһаа көхтөөхтүк кыттар бу көҕөрдүү үлэтигэр. Биирдилээн да дьон, тэрилтэлэр даҕаны. Оттон бұл ааспыт сылларга боллаҕына туох диэн бюджетка боллаҕына бу хачча көрүллэр, онну көрө көрүлүннэҕинэ көрүлүннэҕинэ эрэ үлэ барар. Онтон билигин боллаҕына туох дьоннор көхтөөхтүк кытталлар, бу университет татахар эдэр ыччат күүскэ таххана эми акцияларга кытталлар, ону уопсанан дьон сознаниета уларыйан эрэр диэхпин баҕарабын. Ол олус үчүгэй. Ото ти куоракка баран истэххэ почваны уларытыы үлэлэри бараллар этэ дии. Тон былырыын боллаҕына куораппыт наһаа үчүгэй этэ, күп-күөх этэ, онон булаан быйыл эмиэ ол үлэни салгыы ыытыахтаахпыт тиэми боллаҕына эмиэ бу Якутдорстрой диэн тэрилтэбитигэр саҥа линия арыйбыппыт. Онон була быйыл ити Якутдорстрой сири рекультивациялыы сылдьар центральный уулуссанан сири уларыта сылдьаллар билигин. Онно боллаҕын үчүгэй баай күөх от үүнүө диэн эрэнэбит. Оччоонотон буорун тупсараллар буллаа дии. Аха, буорун уларыта сылдьаллар. Урукку сылларга оннук үлэ улахан барбатаҕа. Оттон мин өйдүүрбүнэн суох. Оччоҕуна быйыл кырдьык буора чахчы үчүгэй олоройдаҕына өссө күөх буолуон сөбүбүтте. Аха, оннук. Онон куораппыт бу да сайын эмиэ чэлгиэҕэр баҕарыаххайын, уонна биллэн туран эти күөҕү, кэрэ сибэккилэри дьон барыта харыстыгар баҕарыаххайын буллаа дии. Динана Олеговна тон итинник кылгас биһиэхэ иһитиннэри кэпсээбиккэр махтаныаҕын диэххэ. Ото күндү көрөөччүлэрбит бу бүгүн ыам ыйын 30 күнэ буоллаҕына хотору көмүнэн оҕо көмүскэлин күнэ чугаһыыр. Онон бүгүн мин студиябар Юра Гульдеровы ыҥыран олоробун. Юра бу хотордааҕыта саҥа ырыаны таһаарбыта. Кыракый уолчааммар диэн дии сатабыл тылыгар уонна матыыбыгар. Бүгүн биэриэбит түмүгэр ырыатын бэлэхтиэҕэ. Юраттан үтүө күннэ. Бу ырыан туһунан тон хайдах күн сирин көрдөй? Ырыам туһунан ити былырыын сайын Света Колесова диэн кыыска Бэйэм үчүгэй баатыгырын хоруйар кыыс. Тимиэхэ баһаалыста эрэ хоруйан биэрэр диэн көрдөспүппүн оттон быһыгыммакка күһүн күһүн хоруйан биэрбитэ. Оны ол курдук оттон ылан бараммын арыйдаҕын оттон хорох хиргэ уларытаан, тылын уларытаан иин оҥорон такайын таһаарбыппыт. Ото бэйэн репертуарга төһөл баҕаралаахын Юра? Туох туһунан ыллыыргын сөбүлүүгүнүй? Ото булчуккун билэбит. Байанайда булчуккун быһыла бохтортааты бултаан алтанаан кэллим. Бултаан алтаан кэлэн, ото куоттарбаппын. Репертуарбар туох диэн чэ ордук бу төрөөбүт дойду туһунан, ийэ туһунан бу чэ бу туох хоҕус, ийэ хоҕус ырыаларылар быһа билэбин. Төһө ырылаахыный? Тэһин онча баара. Онча ырыа буолла. Отон дьэ эти бултуона кэпсэтэр булакка ханна бултаан кэллин, төһө бултаатын? Мин дойдубар бултаан кэллим. Хылыная барабын. Үһэ Бүлүү. Үһэ Бүлүүгэ. Үһэ Бүлүү Өргөт нэһилиэгин дьэҥэ. Онно олоробун, улааппытым. Онно бараммын хас сыл аайы кустаан, бултаан, алтаан дойдубар ханньанан, ибиэһэ алгынан тыынан мускуйан кэлэбин. Отон өссө туох дьарыктааххыный бу ырыаттан, бултан ураты. Баҕар бэйэн хоһоон айарым буолуо, суруйа сатыыгын да ырыалары? Ырыалары хуруйа сатыыбын. Дьэ ол гынан пока туохтук еще дикээлик. Хоһоонун хуруйабын ордук. Онто бу матыыбын матыыба дьэ арыйда ыарахан оҕустук диэн кэлэр. Бар иннигитин кэлиэ кимириэйи киирэр кэмэ буоллаҕа. Ол кэллэҕин киирэр буолу. Уонна бэйэм Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университекка үөрэнэбин. Үһүс курс студенабын. Ханнык специалиһи баһылаарын жаҕын? Горный институт безопасность технологических процессов и их производстве. Оттон ити Юраны өссө төгүл чолкайдан билиһиннэрэ буллахха быйылгы саҥар интерактивнай телевизионный күрэх кыайыылааҕа, муҥутуур кыайыылааҕа диэххэ сөп. Билигин оттон ити кыайыы кэнниттэн олоххор туох уларыйыы таҕыста, бу айар үлэҕэр туох саҥа саҕалааһыннар баҕар киирбиттэрэ буолуо? Вот ити мин уруткаттан тоноҕор тэхпиттэн саҥарыаны көрө улааттаҕым дьэ. Инекай буппуттан оннартен долгуйбутум, үөрбүтүм, көппүтүм. Ити миэхэ өссө күүстээх туох биэрэр, нуччалатыха мотивация биэрэр. Мин онно итиччэ улахан проект хотон бараммын өссө күүскэ халгы үлэлииргэ миэхэ мотивация биэрэр. Онно миэхэ тугу биэрбитэ диэн бу элбэх доҕору, атастары элбэх ырыаттары билсэн көрсөн. Сөп. Юраттан мақтаныгын онно күндү көрөөччүлэрбит сибилигин оҕо көмүскэлин көнө чугаһаабытынан сибээстэн бука баргытын эҕэрдэлээн туран Юра Гольдеров толоруутугар сатабыл тылыгар уонна матыыбыгар Кыракый уолчааммар диэн ырыаны истиэҕиҥ. Оттон субу түгэҥҥэ биһиги биэрибит түмүктэнэр салгыы сайыҥҥы эфир нууччалыы таһаарытын көрөөрүҥ аныгыскы көрсүөххэ диэри. Сэмийдик көрөҥҥүн, симиктик күлэҥҥин, долгутан ылаҕын, эн сүрэхпин. Кыпкыра кыйытыс,